Aasarisseruttoraa 2002-mi eqqumiitsuliortoq, taalliortoq erinniortorlu kunngi Frederik Christensen 50-iliinerminut atatillugu CD-mik saqqummersitsivoq. Naallu Parkinsonimik nappaateqalersimagaluarluni aalluttakkani angerlarsimaffimmini Nuummi Radiup qaqqaani inissiat ilaanni suli aalluttarpai. Kinaana taanna kunngi, inuuneramita qanoq ingerlasimava? CD-mi qanoq pilersinneqarpa? Imaakkamiuna erinaateqarama arlalinnik. Erinaateqarama. Taava siorna ukiakkut eqqartoriartilluta kopiillunga arlaannik sukuinnaq aqisagusaalluta taamani oqartarput suliassarsiorluta. Eqqariatarakku massakkut guitarersinnaajunnaalerama. Ima nappaateqalernikuugama Parkinson. Taava iluatigalugu immiuterusullugit kassettebåndimulluunniit. Taava eqqartoriaratsigu tatsimik immiussinnaagakkit, una digitalimik. Taava tassanngaanniit kassettimut. Taava erinnat aallarniutigalugu aqqanillit, ima qulit. Taava ataatsimik ilappoq. Taava piukkukkakku erinarsoqatigiinneq erinarsorneqarnissaa. Taava taanna eqqartuleriaratsigu pilerparput sivisoorujussuarmik erinarsoqatigiinneq nutaanik erinniortoqarnikuunngilaq. Taava pilerittakkiartulerpugut tassani. Taavalu siunnersuisoqarfimmi suligami imaluunniit ingerlataqarami nammineerluni Nikisi. Taanna aqqutigalugu siunnersortigiutigalugu qinnuteqarpunga aningaasanik. Taavalu januaarimi akueriteriaratta imaluunniit tapiffigiteriaratta suliaq aallartippoq. Taakku erinnat erinarsoqatigiinneq atorneqartussatut piukkutileriaratsigit taava uanga nammineq nuusiorsinnaannginnama tulleriittut erinnat suliaqarsinnaannginnama nuuserlugit. Taava erinarsoqatigiit appittakku sungiusaasuat Louis V. Christensen kulartami taajarpoq. Illortaarigakku, aperigakku. Taava akunnattuunngilaq qaammat suliariniartigu. Taava taamaalillutik marsiminngaanniit una ukioq. Marsiminngaanniit erinnat nuusiorlugit aallartipput tulliunersorlugit ataasiakkaarlugit. Taavalu qaammat qaangiuttuni apriliminngaanniit appittakkut sungiusarlugit aallartipput. Aamma piuminarami. Appittakkut siulersuisuutut Peter Davidsen piuminartorujuugami suleqatigiuminartoq. Taamaammat ajornanngitsunnguamik suliaralugu aallartippoq. Tassami taalliaralugu erinniarakka. Ataaseq kingulleq taanna nummer 9, nunarput erfalasorlu. Kulartap nammineq erinniorpoq qangali taalliara. Imaappoq erinnat ilaasa qangalili erinaapput, erinaatigereerput taava kingusinnerusukkut aatsaat taallartalersakkat. Taanna ataasiakkaaqarpoq ataatsikkut erinarlugu taallarlugu ataatsikkut ingerlanik. Suliarissallunga aallartikkatsiguli, aningaasanik qinnuteqarnersoq aallartikkatsiguli, taava Kuba Perigaamik pilersaarutertaa pilersaarutigisoq qanoq ateqassua. Oqarpunga Inequnaq. Imaakkami erinaq ataaseq taallali nuliani tunngatitaakkaalumi. Taanna ateqartikkakku Inequnaq. Taava taanna aallaavigalugu CD taama ateqalerpoq. Massakkut suli nutaaliortarpit? Tassami annerusumik taallani allattuineq una. Guitarimik guitarersinnaajunnaalerneq peqqutigalugu assakkut illuatungaanut nukillariartarmat saami. Taanna peqqutigalugu erinnat unikkallartutut ipput. Kisianni pattagissamik sapernannginnami aamma. Taanna massakkut misilaarpoq. Kisianni annerusumik taallani allattuineq ingerlavoq. Tassami saniatigut aamma qalipaaneq, una akrylimik qalipaaneq. Taanna soorlu unitsinnissaa qanittumi ilimananngitsoq. Meeraallungali uanga oqartarpunga meeraagama arfineq-marlunnik ukioqarlunga. Taamanikkut qiterliiartunga. Taavalu assorornertuni suliaqaleraangama nukiit ujalui pullattarlutik. Taava soorlu imertartorneq, amorutissaasorneq, qisussiorneq, taamanikkut meeqqat suliassaatit suliareerput assigiinngitsut tassami. Kuuinnartumik imaqanngilagut, taavalu kissaateqarata, kissarsuuteqarluta amorutissaatortut. Taava soorlu taakku suliassaatit isigisarput. Taamanililu uanga eqqarsaatiga una annerusumik aallaavigivara eqqumiitsuliornermut eqqarsarninnut akkaara Uusaqqak, Knud Kristensen Uusaqqamik taajorneqartoq. Assilialiortarami qalipakkanik, annermik Uummannap Ikerasallu Qaqqaai taakku suliaralugit. Eqqaamavara 67-imiugunarpoq Aasianniittoq. Kisianni Aasianniinnera eqqaamavara. Neqeroqaani ilillugu qalipaassanianut isiginnaarujoorlugu. Aperillattaallugu. Taava tassani malugigakku oqarami una tamakkuninnga suliaqartilluni sipaarnissaq. Amiutinik taama taajorpaa. Qalipaatinik sipaarnissaq. Taamanikkut serpentinik atorput uuliamik qalipaasarami. Sipaarnissaq qanoq pisariaqartiginersoq. Taava massakkut takusinnaavara qalipaasarninni ila qalipaatit annikitsunnguit atorlugit assiliaq angajaarluni suliarineqarsinnaasoq. Taassuma sipaarnerup iluani ila. Taamaattumik annerusumik atuisorsuunngikkaluarlunga qalipaatinik kisianni assilialiakka pisuussamik inertitertarput. Taamanili ooqartarpoq massakkut assiliaq analysererlugu qanoq suliarineqarsimasoq. Titarnerit ersinngitsunik taaneqartartut kingornatigut aatsaat paasiartulikkakka. Taamanili eqqarsaatigisarsimavakka. Nammineq qanoq. Assiliaq isigiinnarnagu kisianni qanoq suliarineqarsimasoq, suut atortuusimappat. Qanga suliarineqarsimavoq, sumut sammitinneqarpa assiliaq. Tamakkua eqqarsaatit assigiinngitsut assilissamik isigininni pigisimavakka. Taava nammineq suliaqarnialeraangama assigiinngitsuninngaanniit takusimasannik, isumassarsiffigisimasannik tigoqqaallunga suliaqarniarnera ingerlasimavoq. Kisianni taamanili 70 aallartilaartorlu taamani oqarnera eqqumiitsuliortunngorniarpunga. Taamanili aalajangiuteqqareerpara uanga tamakkuninnga suliaqarniarneq. Isumaqarama una suliaq oqitsoq. Tassami. Nuannaartorivara ila. Isumaqaraluaravit? Isumaqaraluarama suliaq oqitsoq. Kisianni qamuuna ilungersornartortalik oqarpoq aamma. Aamma tassa taanna. Isumassarsinerminngaanniit suliaq inernissaata tungaanut. Qalipangaappat, nerinaappat, allangaappat, taallaappat, arlaannik suliaqarani isumassarsinerminngaanniit suliaq inernissaata tungaanut. Taanna suliarinera, tassa nuannersuaq. Taamaattumik suliaq soorlu qalipagaq uani inerukku, nerinniara inerukku. Taava oqartarpunga allat taava isummerfigisussanngorpat. Soorlu nammineq uanninngaanniit katattarpugut. Taamaakkaluartoq suliakka amerlanerit uanga suna peqqutaanerput ilaannikkut takutissalluilluni iluatigisarpakka. Erligisutut ittarpakka. Soorlu qanormi misigisarpit, taalla qalipagarluunniit naammassigaangakku torrallattutullu misigalugit? Taakkutsitaa artornartumik ingerlassinnarlugu, oqitsumik ingerlassinnarlugu suliaq naammassippat assut takuterusunnartarpoq, assut oqaatigerusunnartarpoq ikinngutinut, nalunngisanut, annermua Kaalamut nuliannut. Taanna isornartorsiuisutut oqaatigisinnaanngikkaluarpara kisianni suliaq takutissortarput. Imaakkamiuna suliaq ingerlannerata nalaani sulialuunniit suliarigaluarukku nammineq pinnguisara. Oqaatigiuminaatsittartorujuuvoq qanoq ingerlannerlugu. Aamma oqaluuserileraanni allanngoriartortutut ittarami. Taamaattumik nipaatsuuvunga nammineq. Taavalu inuiaat akornanninngaanniit immaqa kiserliortuupput eqqumiitsuliortut taamani oqarsinnaavunga. Kisianni nammineq uagut piumassutsitsinni taamaappugut. Inuiaat akornanni suliaqarsimalluni, suliaq naammassimalluni inuiaat akornanni pigaanni malunnartarpoq qamani peqarluni. Taava suliaq naammassinikuuara inuiaqatigiinni takutissinnaavara ila. Taava nukissaqarnartarpoq tullissaa suliarinissaa. Nuannertartorujuuvoq taakkutsitaa. Tassami assigiinnginnermik ajorpoq inuit qisuariartarnerat. Annermik inuiaqatigiit akornanni pissutsinut tunngasut annernartutut isigineqartut assilianngortillugu suliarigaanni. Taanna qisuariartut inuit amerlanerusarput. Ilaanni oqartoqartarpoq illit eqqumiitsuliortutut sooq tamakku ajortortaannaasut sammivigit ila. Tassami inuiaqatigiit akornanni. Kisianni assilialiakka eqqarsaatigissagaanni, tallallu eqqarsaatigissagaanni annerpaap suliakka ajunngitsut tassami kusanartuutinniarsarivakka eqqarsarneq ajunngitsut minguit taamani ila. Taanna qaqutigunik takkuttoqaraangat inuiaqatigiinni uparuaasunut taakku uparuartorneqarnerusarput. Aamma nuannertartorujuuvoq oqallinnermik pilersitsilaarluni. Soorlu akrylinik qalipaagaangavit, qalipaatit tunguttoriit qaqortoq qernertorlu, soorlu taarsiartuaartillugit atornerusarpatit. Immikkut isumaqartippiuk taavalu qaamasunik soorlu naneruutinik akusarlugit kissartumik? Ukiut kingulliit tallimat ingerlaneranni aatsaat naneruut. Taava tungujortoq tunuliaqutsiulluni sulineq. Annerusumik ingerlatilerpoq una akrylinnernut suliaqalerneq. 1977-imi Juulimærki saqqummerpoq Tuluaq qamanermut pajuttoq. Ajugaasutiginikuusara. Taanna tungujortuugami. Tunuliaqutaa ullaaralaat. Taava taanna uanga isumaqarpunga nammineq eqqumiitsuliortutut sulinneq aallaaviusoq annertuumik taannaqqinnaannguaq assiliaraannguuvoq. Taanna annertuumik una sunniuteqarpoq. Ukiut ingerlaneranni tungujortoq. Nammineq tungujortuussusia. Una eqqaalaarsinnaavara aamma qalipaat taagaangatsigu tungujortoq. Kisianni nalunngilarput qanoq ittuusoq. Kisiannili aalajangersimaqqinnaartoq tungujortoq sammilerutsigu tikkuagassarsiortarpunga arlaannik tungujortumik misigisaqarlunga. Tassami takutinniarlugu unaana tungujortoq uanga pigiga. Eqqartaruminaakkami. Kisianni nammineq tungujortoq uanga aatsaat ukiut tallimat 97-imi eqqaamavara naneruutinnguamik qalipaaqqaarama. Katuami saqqummersitsinni ilaallu. Simerneq saqqummersitsi kingullermi. Una eqqumiitsuliortut peqatigiiffiat. Taamaatinnikuuvoq. Tassani peqataaqqaarlunga. Taava alatoqqinnaarlunga eqqaasarpara. Arnaq ilaa utoqqassammi, tusaaginnaq oqarpallakkami. Aa, una naneruutinnguaq soorlu ikumasoq. Assilialiarigakkit naneruut ikumasoq. Kisianni qamuuna assut nuannaattarpunga taamani oqarnera. Naneruutinnguaq soorlu ikumasoq. Uffami naneruut ikumasoq suliarigakkit. Taava naneruut ikumasoq massakkut sanianiittarpoq naasoq. Assigiinngitsuusinnaapput naasoq. Makkua igalaap saavani naasuutigisartakkagut illup iluani. Una eqqarsaatigalugu taamaaliartorpoq. Naneruuneq nungukkiartortarami ikumalluni. Kisianni naasut alliartortarluni. Ja, talliartortarluni uumanermut. Soorlu. Illuatungeriinnera taanna. Kisianni ukiut kingulliit tallimat ingerlaneranni aatsaat tungujortoq. Massakkut taanna tungujortoq atortorujuuara. Naneruullu taakkua suliarissallugit nuannareqqinnaarput. Tassami 75-imi aallartikkatta grafisk værkstedimi suliarput tekniksiullu allattartoq tassaavoq serigrafi. Ukiut taamanikkut taaguugaluarparput silketryk. Kisianni taaguutaa ukiut ingerlaneranni serigrafiinngorpoq. Fagsprogimik taaneqartarpoq. Taanna suliaritillugu uanga teknik paaserusuttorujuugakku qanorpiaq atortarneq periarfissarparujorujussuarmik peqarami aamma. Misileraanartupilussuullu. Tassani assilialiortarpunga uanga abstraktinik taaguuteqartoq ila kipparissoq. Kipparissoq taava iluani titarnerit. Titarnerillu taakkua qanoq oqartarput. Assilissap iluani nammineq aggornerit. Qalipaasersoraanni taava qalipaatit imminnut qimaqatigiinniartussaagami. Komponerinermik taaneqartarpoq. Kingornatigut aamma paasivoq. Tassa taakku suliakka. Ukiut marluk qaangiunneranni grafisk værkstedimi ujaqqanik neqiterinermik sungiusariartortoq Eli Ponsing. Suliaq ataasiakkaartoq takorusukkami, uanga suliakka qupperakku mappimiittut takuinnarlugu oqarpoq. Non-figurativinik suliaqarpusi. Taava sunaana non-figurativ. Sunaaffa abstraktimik taaguutit iluani non-figurativinik suliaqarsimallunga ukiut marluk ingerlaneranni nalullugu sunaaffa. Quiangivarput taakkuupput. Sunami massakkut aallutissallugu nuannarinerpaaviuk? Tamakku iluanni. Sangujartornikuuvoq abstraktininngaanniit suliaqarnermut 80 ingerlaneranni sangujartuaarpoq isigisaqarlunga arlaannik suliaqarneq ila najoqqutaqarlunga suliaqarneq. Taanna nammineq atiartuaarpara taanna. Massakkut suliaravakka soorlu taareeraangat taanna naneruut qalipassallugit nuannarisorujuuvoq. Taavalu massakkut allattukkanni immaqa piffissaajaatigivallaartaraluarpara kisianni nunarsuarmi ajussusersuaq ila inuit sorsuinnaat nutaarsiassat tusaraanni sorsuttut. Perlerarnersuit, kaannersuit, ajunaarnersuit, qarsussinersuit ila. Tamakku suut pinerput ukiut kingulliit aamma imaat allaaseriniarsarisorujuuakka taavalu Qanoq uanga nammineq isumaqarnera ersersinniartartorujullu. Eqqarsaqqaagit immaqa piffissaajaatigerujussuaannartarlugu atorfissaqanngitsutut ittuut. Kisianni nammineq taamani pinnguisaqartuulluni. Ilaanni isumassarsiaq soqutaanngikkaluarluni kisianni allaaseritsiaraanni toqqorlugu taava kingorna imaaruffiup nalaani, isumassaaruffiup nalaani tigullugu aallarteqqikkaanni pinngoriartuaartoq. Ilaanni isumassarsiaq soqutaanngitsorujuusinnaagaluarpoq. Kisianni inernera kusanartuusinnaalluni. Taava una eqqaasinnaavara guitarimik patiffik atorlugu erinnioraanni, patiffik ataasiinnaq, nipi ataasiinnaq. Qanorluunniit taanna pineqarsi. Kisianni pattagissummik pigaanni oqaatiginiagit imaluunniit taallaat malillugu erinaq pinngortitami taanikkaaraluni ila. Taanna pattagiaq pitsaaneruvoq erinniutigissalluni guitariminngaanniit. Kisianni nipiliortorujoortarpoq. Aamma takkuttoqartarpoq. Imaakkami ilaanni erinaq takkuttarpoq qamani kaavilerlunilu ila niaqqiluani. Isuma iluani. Taamaaliorluni taava guitari tigullugu aallartikkaanni toqqoruminarnerani. Taava uanga nuussiorsinnaanngeriarama eqqaamaniarsarisarpakka. Kisianni ilaanni pivallaaraangama, papialunnguamik allallugit, imaluunniit toornilersorlugit erinaa taa, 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 ila. Eqqaamassutiginiar-. Imminut eqqaamassutissatit. Eqqaamassutissatit. Ja, tassa pattagiaq massakkut sammisarpara. Tassa aappassaa CD-lioreerputit, aamma naatsorsuutigilissuarput immaqa siunissami CD-lioqqissasutit. Assut, ja, tassa. Aamma qanoq, ilaanni takkuttoqartarama isummanik akuuffigissallugu immaqa nuannersorujuusinnaasut. Massakkut nammineq uagut taakku CD siulleq una Samma Samma Paffa Paffa Kuupillu Iisaavarani nipilersortuliulluni suliareerpoq. Petrussen. Iisaavar Petrussen, Kuupi Kleist. Taava una kingulleq nammineq erinniakka taalliakkalu suliarivavut. Ima, ikiorserlunga organistimik. Nuusikkami tulliilersorneq. Taanna aamma soqutiginartoq. Kisianni imaassinnaavoq siunissami nalunnaq oqartoqarsinnaannginnami ila. Taamaaliorniarnanga. Aap. Nalunaqqinnaaq. Arlaannik suli erinaateqartiteraluarpunga. Aamma suliarissalluni piukkunnarsinnaasut. Immaqa allaanerusumik. Uanga piukkuuffutigisarnikuugaluarakku musicalitut ittumik oqaluttuaq. Ila, erinarsugassiaq, erinarsortartut assigiinngitsut atorlugit suliarinissaq. Taava nammineq immaqa tunuliaqutsersorlugu inuttalersortut taakkuutit. Aap. Isummi iluaniippoq taanna. Taqqamani kaaverusaartoq imaassinnaavoq arlaannik isummi pinngortoqartoq. Kisianni aamma pilerigisama ilagivaat filmi. Uku oqaluttuaqqat naatsunnguilluni imaluunniit arlaannik filmiliorsinnaanissaq taanna qanilliartuaarpoq. Aamma oqaloqateqartarpunga massakkut inuusuttunut filmiliortartunut toqaratta. Taakkuutit taama soqutiginarsinnaasorujussuuvoq. Nappaat Parkinsonimik taaguutilik tassaavoq peqqutaa ilisimaneqanngitsumik timip sianiutaanut ikkuttartoq. Nukiit qerattartissinnaasarpai imaluunniit nukillaartillugit. Soorlu nukiit kiinnamiittut aamma nukillaartissinnaallugit. Arriitsumik pissusilersortitsilersinnaasarpoq sajuttunngortitsisinnaallunilu. Ukiut kingulliit ukua siusinartumik sulisinnaajunnaarnersiutitaqarpunga. Imaattoq Parkinsonimik nappaateqarnera pissutigalugu. Taama sunniuttarami taanna Parkinson. Oqaluttualaarsi. Qarasanniittut sianiutit nukinnik ingerlatitsisut. Ila, nungukkiartortut. Nukinnik ingerlatitsisut. Taava paasineqartarsimavoq aatsaat 60% tikikkaangassuk nungukkiartornermi. Taakku ingerlaannassapput nungukkiartorneq. Taava timera massakkut saamiata tungaa tusiappunga, saamiata tungaa nukillaagavoq. Illuatungaaninngaanniit nukikkinneq. Aamma ersaakkiartornera malunniuppoq. Taavalu oqalunniartarnera ajorsiartuaarluni, allanniartarnera ajorsiartuaarluni. Imaappoq paasineqarneraninngaanniit 99-imi ukiukkut paasineqarpoq. Paasineqarneraninngaanniit ukiut arfinillit qaangiukkaangata. Siusinnerpaamik tassanngaanniit aamma aallartarpoq inuutit imaat sapileriartuaarlugit. Kisianni uanga nakorsaateqarpunga dopamininik taaguutillit. Taakku piffissaq eqqorlugu iisaqattaartuugakku ullormut pingasoriarlunga iisisarama. Uanga iluaqutigisorujuuakka taakku. Taava taama eqaarsaarsiartaqattaarnila. Ujallu siaarteqattaarneq taanna atoraanni taava uanga 99-imi paasineraninngaanniit massakkumut annermik ukiup affaa siulleq. Taakku eqaarsaarutinik imaattorluni. Siaarnikorujuuvoq timera. Tassami ajoqutigineraninngaanniit aamma nalugallarakku sunaasut paasiuminaatsinnikorujuuvoq. Kisianni massakkumut taanna eqaarsaalaartarneq, taavalu iisartagartarneq taakku iluaqutigalugit arriitsuaraaqqamik ingerlasoqatigineq, oqaatigisinnaavat. Aamma unikkallassimaartippaa. Suu, imaluunniit aqqinngikkaluarluni kisianni arriillutippaa. Timi piartuaarmat. Kisianni tassa aallutatit aalluttuaannarusuppatit. Tassami immaqa ukiup affaa siulleq Parkinsonimik nappaataarlunga paasigakkuli, maluginngisanni imaattorsimagama qanoq. Inuit apersortaat aamma soorunami tusiapput ilaa sallalaartarluni. Kisianni taamani pininni uani sallaliutileraluartunga aamma. Taava massakkut ersarittumik oqaluuserisinnaavara. Taavalu taamani ukiup affaa siulleq immaqa 99-iminngaanniit 2000 ukiup affaa siulleq. Suliaqarunnaaraluarpunga malunnartumik allakkunnaarlunga guitarerniarsariunnaarlunga, qalipaaniarsariunnaarlunga unittuuleraluarpunga. Kisianni oqaloqateqarnikuugama, oqaloqateqartarama imaattoq. Ajunaarsimasuni imaluunniit arlaannik nalaannerluisimasuni taama oqaloqateqaralugu paasivara. Inuttut unittuussanngikkuma soqutigisakka ingerlassinnaagakkit. Aamma taanna iluaqutaasorujussuuvoq. Pisartagaqarpunga qaammammut. Taakku kisianni annertunngillat. Nuliama akissarsianik najoqqutaralugit inuuttagaangama. Kisianni taamaakkaluartoq unammineq, tassami ingerlappara eqqumiitsuliorneq aamma tassami ukiumut aalajangersimasuni aningaasanik pisartakkami saniatigut isertitsissutigineqarsinnaasut aalajangersimasumik taanna qummut qaangernerusaarlugu aningaasanik isertitsinissaq sapernanngilaq. Taamaattumik iluaqutigivara qalipaasarnera. Ja. Tassalu aalluttuassavat. Tassami siunissami unitsinnavianngilara sapinngikkallartillugu. Taava.